Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ. Anŭn yơh tơmông anai lĕ mơi hmâo tôm dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng ruă ruê hăng tơlơi tlaih čun. Laih dơ̆ng mơdah brơi kơ rĭm čô kơ ană ƀuôn sang kơsem dlăng kơ bruă tơlơi truh kơ pơanăp. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn Kơbih mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, phŏng đĭ kơ tơlơi asăp ruă ruê Jrai New Free anai, tui ayŏng adơi kơmơi. Mơi thâo abih bang bruă tơlơi hơdip Yuan ñu hil nač pơmă kơ abih bang hơdră kơmơi mơdah đĭ. Samơ̆ mơi hmâo huĭ kơ ñu ôh, yua hơget lĕ, yua dah abih bang mơi ƀu hmâo xuyên tạc. Yuan ñu lĕ ƀu hmâo bóp méo tơ ñu ôh. Yuan pơhiăp Yuan ñu yua kơ sau anai wơ̆t. Yua anŭn tơlơi mơi pơhiăp anŭn mơi hmâo huĭ ôh. Khă dah ñu phŏng mơi ñu lĕ pôl dêh ƀôdah pôl anai mơi kăn kơdŭn anŭn mơ̆ yua hơget mơi thâo. Mơi đuaĭ ƀu djơ̆ rŏh mơi Mi, rŏh Prăng ôh. Rŏh mơi lĕ Yuan tơ ñu pô. Gŏ mă lŏn ala ană čar kơmar ta. Anŭn hơnai ƀuh lu ƀing Yuan ñu, ñu lợi dụng Facebook. Ñu ƀu ngă ôh kết bạn ñu bình luận kơ ta, anai dih ñu brơi dăng ta pô yơh. Ya Facebook mă rup pô anai, mă rup pô dih, mă rup dăng Jrai mơ̆. Lĕ ñik dăng ta, ngă dăng ta mơ̆. Ƀing Yuan ƀuh, ƀing Yuan ngă công an ƀuh mơ̆ Yuan ñu ngă công an thơ. Ñu bình luận ta anai dih ƀuh, kơnơ̆ng Jrai sel đuč yơh. Anŭn kâo tơña ih biă dêh, kơ tơlơi anai lĕ ta kiăng ruă ruê tơ ayŏng adơi ta anai ñu. Ih huĭ mơ̆ hă? Yuan ñu tơm tơlơi soh ta. Ƀôdah ih huĭ mơ̆ ană ƀuôn sang ta ñu hil kơ ta yua ta pơdah bruă anai. Ih tlaih čun ană ƀuôn sang thâo. Kâo ƀuh anai kâo bơni ayŏng adơi met wa kâo mơ̆. Anai thâo, anai thâo huĭ. Ta mơ̆ bóp méo kơ hă. Ta mơ̆ xuyên tạc kơ hă. Tơdah anŭn abih bang mơnuih rŏng lŏn ala anai thâo sĭt klă mơ̆ Yuan dŏ lŏn ala ta. Tơdah adai ta ƀu mơ̆ Yuan sa čô ƀơi lŏn ala ta anŭn. Ta bóp méo, ta lĕ xuyên tạc ta yơh. Anai Yuan dŏ lŏn ala ta lĕ, dŏ lŏn ala ta, ta mơ̆ luă mpŭ yơh kơ ta. Tui yơh ta dŏ lŏn ala Thái anai. Ih tui mơ̆ ih mă anŏ lŏn ƀôn ană plơi pla Thái ngă pơk sang hă, ngă hmam dê hă. Ih tui mơ̆ ih ngă hơ̆k anŭn. Ih mơ̆n hrơi mă lŏn ala arăng anai. Ta dŏ mă anai anai. Ta tơmơ̆ anai anai dih, pơ sang ñu ăt mă ñu lĕ, bất hợp pháp ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Đa kơ Yuan ngă kơ ta, mơ̆ng anŭn mơ̆ anai anŭn mơ̆, pơjing met wa khŏm duôn ta mă lŏn ala lŏn mai djru ta mơ̆. Yuan lĕ ta anŏ xuyên tạc ñu lĕ. Ta tui anŏ ta xuyên tạc. Ta đuaĭ kơ ñu lĕ yua kơ ñu dŏ lŏn ala ta dih. Krư̆, anai ñu krư̆ anai. Krư̆ ñu treng kơ anŭn sơrŭk, ih ƀuh yơh. Krư̆. Yua ñu pơjing anai, kơ brơi anai ta lĕ anai. Yua ơi mah nuê anŭn, sar kla anŭn. Ih ƀuh yơh mah anŭn ƀôn phôm anŭn. Mah Duy. Ơi Vui. Ñu mơ̆ng Hà Nội anai ñu trŭn. Ñu mơ̆ng Hà Nội dih. Tơlơi ñu mơ̆ng Hà Nội ñu trŭn anŭn pơ ta anŭn, ñu brơi ƀơ̆ng huă anŭn. Arăng lĕ bất hợp pháp mơ̆. Bất cứ nước Mỹ lĕ nước Pháp, nước bất cứ nước hlơi mơ̆. Ƀu đa arăng lĕ, arăng ñu juăt, ta juăt lăng thời sự ta lĕ. Ƀing tổng thống Trump đa anai dih ñu juăt lĕ. Ñu lĕ bất hợp pháp ñu lĕ. Ñu lĕ lĕ đa ƀing bất hợp pháp mơ̆ hrăm ar ñu lĕ trục xuất. Pơ ta anai lĕ đa kơ lĕ lĕ ta mơnuih pơ lŏn ala mơ̆. Ñu ta bóp méo sự thật ñu lĕ. Lĕ anŭn lôi kéo. Lĕ ta lôi kéo. Lĕ ta chia rẽ thôi. Ta chia rẽ. Ta mơ̆ tơm chia rẽ Yuan anŭn. Ta mơ̆ tơm chia rẽ pô anai pô dih. Ih ƀuh mơ̆ ƀôn sang adih ta lĕ. Anŭn chia rẽ ih hă. Yua ih pơtao ih. Chia rẽ ih. Mơ̆ ƀuh ta mơ̆ lĕ jơhnăn lĕ. Ta lĕ đăm lĕ plư tơlơi Yuan anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Jơhnăn ta lĕ đĭ ană plơi pla ƀôn sang ta. Đăm mơ̆ ñu ôh. Yuan plư ta, Yuan pơjing, Yuan pơrai ta. Yuan ngă sang krư̆ krư̆. Ta lĕ anŭn mă lŏn ala ta. Pơjing hĭ čang kơ suă pơjing tơlơi puai ta, tơlơi min, tơlơi hơdip mơtia ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo lui Yuan pơjing čang kơ đu tui pơjing ƀing ñu hơi čang ngă hlŭn ñu. Anŭn yơh. Anŭn đŭk ta anai dŏ lui tui anai ñu tơjuă. Tơ anăp anai tơti čang ƀu thâo. Anai ƀu rai ƀu pơjing. Tơlơi anŭn ta ƀuh ta lĕ mơ̆ng čah đĭ. Tơlơi ñu lĕ čang huĭ ƀu huĭ anŭn. Tơmơ̆ anŭn huĭ ƀing ta. Tơlơi kâo huĭ anŭn mơ̆ng kâo hrơi, kâo hrơi kâo đuaĭ anŭn. Ƀu kâo čưng dơi. Tơmơ̆ kâo hil kơ Yuan ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang. Wơ̆t krư̆ kâo pô mơ̆, ngă čăm biêng kâo mơ̆. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, kâo mơthơr, kâo mơtiah đĭ. Kâo ƀuh kơ abih bang met wa kâo mơduôn wơ̆t čar Mi čar Prăng. Đăm lĕ put đăm lĕ či Yuan dơ̆ng ôh. Anŭn kơ Yuan kâo pah pah ih dơ̆ng tơ. Bơni ih lu, lĕ bơni abih bang met wa ih ƀôn sang jing tơlơi anai lĕ. Lu ta kiăng tơña ih. Kâo tơña ih dơ̆ng mơ̆ tui ñu, tui ană ƀôn sang ta lu mơ̆ đuaĭ rơp Thái ƀơi. Ñu ƀuh mơ̆ ta đa dŏ sang krư̆ đa 7 thŭn, đa 10 thŭn ñu đuaĭ rơp Thái anai yơh. Yua kơ ñu truh pơ Thái anai lĕ ñu đuaĭ glĕ dơ̆ng hiư̆m pă anŭn đơi. Ih thâo mơ̆ hă pơblang pơ ană ƀôn sang tơlơi anai. Tơlơi, yua kơ. Tơlơi anai kâo min, anai kâo ƀuh hă, kâo min kâo ƀuh čô kâo hă. Tơma tơlơi ƀuh sĭt, tơlơi anŭn min ñu, tơlơi anŭn ta ƀu thâo. Dua lĕ, ñu ih ñu min lĕ, kâo dŏ ƀơi Việt Nam dih lu dŏ sang krư̆ mơnă. Kâo min anai truh pơ dih lĕ, čang anai hlâo čar mơkă mơkŏn yơh. Anŭn ih ñu min. Anai čar mơkă mơkŏn yơh. Tơdah ta lĕ nao čar mơkă mơkŏn anŭn jing ta lui hĭ tơlơi arăng čăm biêng krư̆ đăl ta hrơi ƀu phaih ƀu mơtiah hă. Ƀu kâo čang arăng brơi mơkra brơi hă. Tơdah lĕ tơlơi čang nao anŭn kơ tơ̆ng UN Liên Hợp Quốc kơ quốc tế ƀing tơlơi čar ƀing kơ kơnơ̆ng hơnăk ƀing tŏng tao kơ anŭn. Kơ ngă hrăp ar kơ arăng tŭk lăng lông lăng lah. Djŏp mơnơ̆ng ta anŭn tơlơi ta čang ƀơ̆ng akan tơdah čang huă soi djŏp mơnơ̆ng ta kông mah lăng mơ̆ san kơ. Anŭn arăng lui. Lĕ ăt mơsĕ mơ̆. Arăng tŭ mơtrai anai arăng lui ta lĕ. Arăng tŭk wê ta mơ̆, arăng tŭk lăng ta mơ̆. Tơm ta anŭn tơlơi min ta anŭn lah, min čang kơ lĕ. Čang kơ mơ̆ tañ ta yơh. Dua tlâo tơ̆ng anŭn. Ta hrơi mơ̆ anai kơnang anŭn čang lĕ nao pơ dih anŭn ngă mơdrŏng sah dih. Lĕ nao pơ dih anŭn ăt mơsĕ rơngan anŭn. Ta kơ min kơ ƀuh. Ta anŭn yơh ñu pơhrăp, anŭn yơh ñu đa đuaĭ wĭt hĭ. Đa dua tlâo tơ̆ng mơ̆ thâo yơh lĕ anŭn. Ƀu mơ̆ prăk sang yơh lĕ. Đa dua tơ̆ng ƀing đaŏ thâo djru gum gôp yơh lĕ. Ƀing đaŏ arăng thep anŭn đuaĭ kơdŏp anŭn yơh ƀing đaŏ ta rai. Ta ƀing ƀing ta ƀing đaŏ yơh ta iâu laĭ kơ Ơi Adai kơ mơ̆, brơi Ơi Adai pap ta mơgang ta. Tơm tơlơi tơnap tap ta anŭn ta thâo gir tŭ kơ Yang Yêsu kơ tơlơi pơtŭ ƀu mơ̆ mă kơ anŭn. Anai gum thâo jing, anai gum thâo lơnge anŏ bruă kơ ngă anŭn. Yang Yêsu ñu anai ngă lĕ. Ƀu rai anai mơ̆ anŏ rai đơm yơh Yang Yêsu anŏ hyu mơtô tơ hyu anŭn. Yang Yêsu čuă sang đal lăl ƀiă hyu lah. Čuă sum ao ƀu hiam ƀu yôm ôh. Ƀu rai ta anai anai ngă lĕ. Ƀing đaŏ đăp lơ kơ thâo yơh ơi kơ anŭn wĭt mơ̆ng hma kai mŏk ƀu hmâo, lăng hră pơhiăp kơ ƀing tơpul mơ̆. Ƀu yơh. Mblang brơi mơ̆. Leh mblang anŭn kah, ƀu hmâo mơ̆n yơh tơ ƀôn sang hŏ. Kâo mblang hră pơhiăp. Ƀu hmâo kơ jŏng mơ̆, jŏng kai, lŏn kai. Wĭt ƀu hmâo tơ gơ̆ hră jum. Ƀu hmâo čuă sum ao. Ƀu anai anai ngă lĕ. Cộng sản plư yơh ngă mục sư, ôh, ta ao kâo anŭn. Kơ net tơm ngă tiam anŭn, anai ngă lĕ. Tơrwăt đàng hoàng. Tơrwăt đàng hoàng yơh, anăn mục sư ƀơi. Anŭn kơ ƀuh ling lang yơh. Lui abih yơh. Tơlơi khăp, tơlơi pap tơmơ̆ tơ̆ng. Tơlơi djŏp, tơlơi yơh, tơlơi ta ƀuh anŭn. Mục sư anŭn kơ anai ngă lĕ, ñu lĕ. Yơh ta lăng, yơh ta lĕ, ƀu lĕ anŭn ta plĕ anŭn kơ anŭn. Ƀu ñu phim kra, trăn anŭn kâo, trăn kâo, ta ƀuh hui. Tơm iâu kuai lĕ anŭn lah. Anai ăt mơsĕ mơ̆. Ngă mục sư. Anai hrĕ mơ̆ng Việt Nam tơ ngă mục sư lĕ đa. Ngă ƀu UN tơ đam lĕ mục sư arăng brơi ngă yơh. Anŭn. Anŭn tơ yơh ta anai, ană ƀôn sang, năng yua năng e ta đaŏ bĕ, tơ ti ta mŭt đa đa ta ƀu kơ lĕ nao nao ti yơh. Kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai yơh. Kơ anŭn ta ƀuh, ta anŭn ta thâo. Čăm tơlơi anŏ ƀing đuaĭ wĭt anŭn lĕ dua tlâo anŭn kơ tơlơi min ñu lơkoh yơh kơ ta thâo lĕ, ta lĕ ta ăt lơkoh mơ̆n. Ta ƀu ƀing ta hlăm kơ hlăm anŏ mơgơi mơthâo mơbruă. Ƀu lĕ ta đuaĭ kơ tơlơi ruă tơnap anŭn lĕ. Ta huĭ kơ djai lĕ anŭn. Lĕ 5 thŭn 6 thŭn lĕ kơ anŭn. Lĕ hrĕ mơ̆ anai tơ̆ng anŭn. Kâo tui hăng kâo min anai yơh tơ ƀôn sang. Anŏ kâo ƀuh tơ̆ng yơh. Anŏ tui hăng kâo dŏ mơ̆ anai anai kâo ƀing lĕ. Arăng brơi nao pơ dih mơ̆ anai tơ kâo arăng mơgang lăng kâo tơnai yôm ak lĕ kâo. Kâo tui ƀuh anŭn, kâo tui hơčuă. Nao sang yơh. Nao sang ayŏng adơi dih, nao sang ayŏng adơi dih. Ta tui tluh yơh. Ƀu lĕ ta thâo mơ̆n hŏ. Ƀu lĕ ta thâo mơ̆n anŭn. Tui hloi yơh, čang wĭt wĭt yơh lăm lĕ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh lơngot yơh, kâo ta ƀuh sang wĭt, ta lĕ wĭt pơdjai pô ta anŭn. Ƀu lĕ đa ră hiăp tơ lĕ mơ̆ ta čuăt đŏk lĕ. Lĕ đăm čang tlâo anŭn kơ lĕ. Jing ƀu thra, čang anăm anăp dih. Anŭn. Tơm anai lĕ ta ƀu tlâo anŭn, anai ñu jing ta tui hloi kơ ta yơh anŭn. Ta ngă mă ta pô anŭn. Ta ƀuh lĕ hlŭ kơ tâo kơ lĕ hlŭ dơ̆ng. Tâo lĕ hlŭ dơ̆ng. Tơlơi anŭn kâo ƀuh yơh tơ ƀôn sang. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ană tring ƀôn sang, ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi, dua ayŏng adơi mơju ră ruai lĕ. Ih ƀuh laih mơ̆ng nao lĕ nao pơ anăp yơh. Anŭn anai lu mơ̆ tơlơi ană mơnuih ta anŭn hlâo dih anŭn tui Yuan mă krư̆ ta anŭn Yuan iâu bắt nhầm hơn bỏ sót. Yuan anŭn yơh kơ wơ̆t ñu arăng taih djai hơdip tơ mơ̆, lĕ ñu tơbiă pơ rơngiao ñu ƀu thâo kơnăl ôh kơ bruă ñu ngă. Yuan anŭn ñu rai pơ Thái, ƀôdah nao pơ Mi, ñu kiăng glaĭ, rai mơ̆ng Việt Nam lĕ, rai kiăng rai pơ Thái. Truh pơ Thái nao pơ Mi, kiăng nao pơ Mi, ñu kiăng glaĭ Việt Nam dơ̆ng. Yua kơ lĕ ñu ƀu thâo krăp lŏn čar. Ñu pơmĭn lĕ lŏn čar thăm hmâo, thăm sĭt, thăm dă anai. Hmư̆ arăng đôč ƀu hmâo sĭt ôh anai. Anŭn ñu rơdu ai hĭ, ñu lui hĭ. Tơdah ñu thâo krăn ñu pô jing mơnuih Jrai, ñu lĕ mơnuih Êđê anŭn ñu huĭ yơh. Ñu hlâo dơi ñu ngă yơh, ñu lĕ djai hơdip khŏm hmâo lŏn čar. Ñu nao ƀăng đôč ñu hŏ. Pơ ƀing mơnuih đing, arăng pia anŭn Yuan pia anŭn đức tin nghi ngờ, Yuan ñu lĕ anŭn. Tơlơi đaŏ kơ khai mơ̆. Tơlơi đaŏ đing. Lĕ tơlơi abih bang bruă ih ngă đing, ih ƀu dưi tui sa mơta lĕ. Ih bưp tơlơi lông lăng tăm ih lui tăm yơh. Ƀuh bơnai, ĕp kơ bơnai anai. Hmư̆ arăng hiăp plư, lĕ kơ plư. Hmư̆ arăng lĕ pơčŭt pô dih, pơčŭt pô dih, tơlơi anŭn ƀing đing anŭn. Tơdah mơnuih ih thâo krăn ih pô jing mơnuih Đêga. Mơnuih pô phŭn pô lŏn. Ih ƀu lĕ luh kơ arăng ôh met wa. Yua anŭn tơlơi mơtă mơtăn, tơlơi yơh lĕ. Ƀuh laih hrơi tơm brơi blan năm dih mĕt wa ah, tơdah ƀing ih kiăng tơbiă hyu. Ƀôdah ƀing ih kiăng mă bruă dŏ hơnih, ƀing ih anăm lăng arăng ôh. Ih krŭ lăng kơ pran jua ih pô, kơjăp kah. Lĕ tơpă ih nao ih thâo krăn lĕ ih pô lĕ ih jing. Laih dơ̆ng dah ih nao pơ čar Mi kơ̆t ih kiăng ngă. Ih tơbiă pơ Thái hiư̆m ih kiăng pơmĭn. Lĕ anŭn brơi kơjăp abih bang. Wơ̆t kơ mơi ră anai pơčang čĕ mơi dŏ hơdip anai, mơi dưi pơhiăp hăng ih abih bang. Rơ̆t ană čô ƀôn sang tui ih sem lăng ih ƀuh. Ƀơi lĕ laih kơ mơi, Dung Pham tam kơ̆n. Hiư̆m pă, ayŏng adơi ta. Anai ñu ƀuh mơ̆, tơm tơlơi ta mơi pơhiăp anai. Ră anai lu ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ tŭ mă bruă kơ ană Yuan hil biă mă ih kơ mơi. Tăp năng ñi kơ mơi tơ anŭn ƀôdah anai, samơ̆ ñu ka tơƀuh kơ dih. Ñu ƀuh tơ lŏn rơngai tơlơi mơak mông anŭn, ơ mĕt kơ wa kơ ñu lĕ. Ƀu hmâo mĕt, mĕt, ƀu hmâo jŏng, jŏng. Anŭn yơh, ƀu hmâo wa lĕ wa, hmâo ơi lĕ ơi mơ̆. Anŭn mông anŭn ƀu čang tah. Yua bơni ƀuh yua kơ tơlơi tui đơi yơh ƀuh. Ƀơi mông tơdjai brŭ tơlơi tơnap tap, tơlơi tleh tơlơi ta čăm ping, tơlơi sơkrư̆ mơnă anŭn ñik mưč. Lah, ñik mưč yơh. Tơ ƀuh anŭn kơpah ƀeh yang sa dơ̆ng. Mông ta či pih laih. Anai, anŭn mông arăng mă Yang Yêsu kơ anŭn, anai run gir, anai run tŭ ih anŭn. Anŭn tơl anŭn lĕ Yang Yêsu kơ hmâo tơlơi soh yơh. Čăm dlăm ñu, păng ñu, anŭn đa lĕ đe. Tơl lĕ păng Yang Yêsu truh djai anŭn, kơ hmâo tơlơi soh yơh. Abih bang anŭn kơ thâo. Anai ta ăt sem kơ. Kơ ta mơnuih pô lŏn ala ta tơnăn lĕ ta anŭn. Arăng anŭn mŭt čŭk anŭn ngă kơ ta lĕ tơ. Mă ih ta abih bang lĕ. Tơl arăng phat kơđi tơl rơngai lŏn ala tơ. Anŭn kơ ta thâo čang lĕ. Lŏn čar ta lĕ, lŏn čar ta lĕ, lŏn ala ta lĕ. Mơ̆ng anŭn lĕ hmâo dơ̆ng lĕ. Tơl tơlơi čang rơmang ta lĕ. Rơngiă kơnuih lĕ. Lah, tơlơi anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi mĕt wa. Bơni ƀôn sang khăp ing mông anai mơčih tơlơi yit leh, tơ ayŏng adơi kơ mơi, hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơdah krăp hrơi mông. Bơni ta ƀăn ih, bye bye.